Timor-Leste rezista kazu transmisaun lokal COVID-19 iha loron rua nulu resin tolu fulan Fevereiru tinangne hafonya ekipa vizilansa epidemiologika halo rastreyu ka screening iha aldea Klau Halek suku Belulik Leteng postu administrativu Fatumia munisipiu Kovalima. Hosi total amostra atau sualu 50 resin ida nebe ekipa vizilansi epidemiologika foti iha lorun 20 fulan Fevereiru resulta naing hat positifu no naing atau sualu hat nulu resin hitu negatifu. Hahu husi kazu konfirmado naing hat ne, maka ekipa vizilansi epidemiologika esforsu makas halo restreyu hori buka tuir ninia kontaktu sira no ikus mai alarga to municipius nune obriga governo decide estende estado emergencia no implementa cerca sanitaria ba municipius sira nebe resista kazu konfirmado COVID-19. Dili nudar kapital nasau nebe sai hela fati ba populasan kuase rihun atu sua resing tuir sensus umakain rihun rua sanulu resin lima resista kazu transmisaun lokal COVID-19 ia lorong hitu fulan marsu li husi rastreyu no contact tracing nebe ekipa konjunta halo ia BTN2 stasi tolu. Husi total amostra atu sua walu nulu resin sia nebe ekipa rekolha resulta nain rua positifu infetado nain rua ne vizinho hokazu ida nebe deteta ia munisipi Baucau. Hahu husi ida ne mak lorong balorong kazu positifu ia dili aumenta babe beik ho numero nebe bot to resista kazu mortal. Maske estado emergencia no cerca sanitaria nudar meus ida ba governo ho dihalo kontrolu ba ema no fatin hotu atu prevene transmisaun COVID-19 ma bena fatin hetan kritika husi politiku nain sira no publiku ho dihatete governo politiza kazu COVID-19 iha Timor-Leste. Atli utang mesmo caso ativo COVID-19 sai makas irai laran, mai be sociedade continua dúvida no crítica, a soro pessoal saúde sira ni serviço, liu liga ho resultado testa swab, ne be ema balon la ia sintomas COVID-19, mai be equipa saúde na fata in foti ba ia isolamento. Topo husi dúvida aumenta ho insatisfação ba atendimento no maneira governo nian hasoro surto COVID-19 ia Timor-Leste, maka mosu kazu Veracruz ia loron sanulu resin rua fulan abril ia nebe líder karismático Kairala Xanano Guzmán hamuto ko familia matibiang Armindo Borges ho dihalo negosiasaun ho governo liu Ministério Saúde no sala situação centro integrado gestão crise atu bela entrega mate isi imba familia ho dihalo tuir cultura matibiang yang tambah familia lafier mati biang mati ho COVID-19. No ikus mai centro integrado gestão crise sala situação entrega duni mati ising Armindo Borges ba familia ho di halot ia cemitério Manlewana hafuen Xanana Guzmán toba Kalantolu iha Veracruz. Primeiro-ministro Tarumatan Rua Kateteng, minha parte foi instrução ba sala situação centro integrado gestão crise, onde colhia a família Matibian Armindo Borges, onde halot mate isim, mas tem que cumprir regras no protocolo do Ministério de Saúde, na Organização Mundial de Saúde. O informe para sua excelência o presidente, que está ouvindo, foi instrução ba sala situação, para começar a negociar o colhia a família Ciro. Para belah koi mate na problema ida kita teng tau atensaun ma konamba be protokol saudinya hafoin hetan tia solusaun ba disputa mate ising Armindo Borges Xanana Guzmán promete se apoia governo ho di halo sensibilizasaun ba medidas prevensaun surto COVID-19 ho di hatur fale confiansa povo nian ba Ministério de Saúde no sala situasaun centro integrado gestaun crise ho di combate COVID-19 iha Timor-Leste. Ami hene prom, ho si hene kodi, ho di, ya se ida di itinuti mahat, O polêmica ba cerimônia fúnebre Armindo Borges saímos ação cívica nebe líder nacional Xanana Guzmán halo, mai be idane bele halo povo la fiar katak COVID-19 iha Timor-Leste, tamba iha momento ne kedas povo la cumpri ona regras prevensaun sira husi Ministério de Saúde no Organização Mundial de Saúde, hanesan usa máscara, fase limang ho sabaun no distanciamento social.
Coordenador Força Tarefa Prevenção e Mitigação Surto COVID-19, Rui Maria de Araújo, considera ação cívica no bem líder carismático que era Lachanana Guzmão Halo, bem sai precedente dia ou la dia mos. Presidente la dia ne lolos o estado de emergência ne protesta cívica ne la iha, mas vejo ação ne bechanana halo la clertan e maruma bele halo tan. Mai berui mas reconhece o ação refere e a parte balon bele ajuda no hadia serviço nebe durante ne sira halo, mai be ia parte balon mos halo povo la fiar ona katak COVID-19 ne ia inclui mos povo la fiar profissional saúde sira tamba da daun ne profissional saúde rihung neng mak durante ne halo sira nyiknar ia ambito pandemia COVID-19. Claro, husi protocolo, claro, mai be atuação mos exagera. Todo problema vos obtém em República, não é exagera? 3.000 profissionais de saúde no serviço e no território Larantomac sente desencorajado. O líder sira nem atitude. Mas a realidade lá, lá o serviço na FATIN? Sim, serviço na FATIN, mas é uma sente moras. Mas pronto, e te reconhece que às vezes precisa ação em serança, né? Mas bem, te precisa sucar as consequências. O acontecimento Veracruz, público começa a dúvida de Lutan, ou de lafiar COVID-19 e a Timor-Leste, no ne e a Lorenza no Lurecenen, fulan abril, né? Mostra o desentendimento entre estudantes sira e a quarentena ou a autoridade local e a município Manufahi. E a desentendimento, né? Estudante discute mal com o administrador município Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, ou de Hatete Katak, sira lafiar, sira positivo va COVID-19, no sira considera COVID-19 ne bosok. Hatete de Ibi vale positivo. Ne hau lafiar. Lafiar. Hau lafiar total. Ne. O Hatete lo, hau de lafiar. Ibi de Ibi lafiar. Negale, Ibi lafiar. Sim. Allora mai ne hotet sei de baita botira. Sei ta botira mai tu regras ne capaz baita hot. Mai sta mai ta botira mai la tu regras imi ina nama hado imi. Ami pasa do imi. Além de ne, ia Lorenza Nulo recensia fulan abril, mostra tan desentendimento entre profissional saúde e o estudante Sira e a FATEN Quarentena Polo, aldeia Tabaco Lot, Suco Debus, posto administrativo Suai Vila, município Covalima. E a momento neba médico Zovilino de Jesus presta declaração ba polícia a foi enretan canek e a FATEN Quarentena Polo. Zuvelino reconhece canek ne benye hetan causa husi vidro rahung wanyira acontece desentendimento. Vidro rahung nerasi consegue a nia rahung kapras ku bal ne mak nakfera ne kona rasi dua ye hamne asa sorin parte karnya odi halop kanek ti ran suli no ye momento ne ba ami consegue duni evakua keres pasiente na eruane tamba areho ni punisang kanek ran sai sira laia tan argument rumo ba ami pessoal saudi sira no usi parte segurança mos opero ami odi tula keras paciente positivo na ero mai isolamento dar pos Nune comandante PNTL município Covalima Hateten ba caso ne parte PNTL se loke processo investigação a sobre estudante ne behalo ação contra equipa saudi ne be resulta médico ide hetankane itse hen caso ne kante caso ini kan prosesnya kan pasir positif sih nih kan level kan normal maka itse orangnya ini bisa berusir positif sih para periksa di kalsam di posisinya mau itse bisa di pos narah mau itse hatu bayi minister pun para sisi hatang itu nih. Husi acto criminal ne heta mos reação husi asociação profissional saúde Timor Leste ne be lamenta ho atitude cidadã union hasoru pessoal saúde sira ne be halau nia profissão e ha nia rain rase. Kami condena hakribi asam fisika ne be ameaça hasoru médicos pessoal saúde hutu durante exercício nia profissão. Ami mos protesta ha halo brutalismo hasoru amnia profissional saúde sira ne be ma poras ne haknaran e hela base sira ne ba. Mai be ia loron rua nulu resin ida fulang abril, estudante nebe cumpri quarentena ia bairro Polo, liusi conferência ba imprensa, desmente declaração kona babaku pessoal saúde Zuvelino Deograte Cardoso de Jesus. Ko aso nebe nerasik mani halo, katak nerasik mani halo lo ke bidro, anta bidro ne katak antaka ko silaran, bidro ne klaro katak antaka ko si kwarto laran. Mai be katak ko pessoal saúde nebe mako nervoso, ko rasik mak aso katak nia lo ke bidro, ho obrigatorio mak bidru ne mon mon no bidru ne rahu rasik kon akse kalau rata ne bidru ne kon rasik banyu ulur kanek
presidente da Associação Médico Timor-Leste Andrade da Cruz Monteiro Hateteng, COVID-19 ne Laos Bosok, tamba ia nasan barak, médico barak mate tamba COVID-19, basa sira makambrik ia linha oin, hori atende mora sira. Tamba ne tempo ona atu líder sira hanesan presidente da República, primeiro-ministro, no político sira atu tum, justo desculpa no haraik amba povo, liliu ba atendimento ia ambito COVID-19, hahu husi inicio to agora. Tuir médico ne asau nebe líder nacional Xanana Guzmão Halo, la ostama nia la fier COVID-19, maibe tuir ni analisa katak, ho asau refere belefano e mahotu ho dihare eru nebe governo Halo. COVID ne existe duni, nebe mai tamutu ho di kontra inimigo invisual de ne, para itania nasau ne bele seguru, selai fier, ini fier, se acontece mate se barak. Se itala fiar malu, itala harai kamba malu, hodi fo informasau, espalha informasau ne povo tomat. Hau husu, sebele itane presidente, primeiro ministro, kumau botira, imi lalika hamoto mos la botira, mes imi tumba povo, hodi explica di dia, holaran, tamba ita timor ne fasil tebes kwan ita tumba kuale holaran. Ita sidau tarde. Agora ita tum hodi lilu governo. Tum hodi hakuak. Povo explica ami eru buat balum salah. Lian how fear how pela hat for evidence kata ita salah iya eru iya. Nebe favorita. Seimi hutu tu lo foti an jaga iminia na iminia ego, ida-idak ego, Timor ita sila aproveita. Ema se mate barak. Timor-Leste dadaung ne tama ia situasau difisil, tamba tinang idane, governo enfrenta problema desastre naturais nebe causa husi siklone tropical Serosa no pandemia COVID-19. Situasau ruane halo governo dilema atu implementa medidas prevensau surtu ho rigoroso, tamba ema barak halai sai husi hela fatin, ba fatin sira nebe seguru, no ia ema barak nebe tenki halo movimento ho di fo apoio ba vítima desastre naturais. Ho situasau idane mak ubriga, governo decide suspende imponizasau confinamento domiciliário geral ba comunidade ia capital Dili, atu fo bibam ba comunidade, ho di reativa sirani atividade negocio, reativa circulasau transporte público, ho di facilita ema hotu ni atividade liu-liu halu movimento, ho di tulum vítima inundasau. Soru agora nene calamidade rua, ida mak COVID, ida fale maka, inundação né ho pós inundação. Tamanha maca pode mesmo governo halo cara que mesmo dia gliba nem cidadão. Mas para ainda né tem que halo balanço difícil. Cada quanhira ita reforça ita minha esforço ba contra a calamidade ita mos sai risco a tu contacto COVID. Tamanha ainda né maca da lida tan governo apela a Rússi conselho de ministros apela para cidadão sira. Atu la bebe a lua implementa medidas sira ba prevenção ba COVID-19 atu hadae. Decisão idane halo volume movimento ema no transporte público sai makas e adililaran aumenta ho polêmica nebe acontece e afatem isolamento Veracruz halo ema barak la cumpri ona medidas prevenção hanesan usa máscara faz lima no distanciamento social. Tuir sala situação centro integrado gestão crise atu hatene surto idane nia evolução numa surto ni aumenta ka diminui indicador idane be epidemiologista sira usa mak prevalência. Nune equipa conjunta saúde buka determina prevalência ema nebe detectado COVID-19 ia município Dili no retan resultado hanesan entre loron rua to loron sanuloresen 5 fulang abril tinan rihun rua rua nuloresen ida prevalência porcento tolo 0,5 significa ia semana ida det ema atus rua neng nuloresen hat mak positivo husi ema rihun hitu atus 5 neng nuloresen hat nebe halo teste restreio aleatório no restreio atu halo viazen sai husi cerca sanitária município Dili.
Nunemos entre loron sanulu resin lento loron ruanulu resin rua fulang abril, prevalensia sae ba porcento hitu virgula tolu, significa durante semana nenia larang, ema atus hat ruanulu resin lima, mak positivo husi ema rihun lima atus hitu sianulu resin sia, nebe halo teste rastreio aleatorio, no rastreio atu halo viazen sai husi cerca sanitaria municipio dile. Husi dados ni hatudu prevalensia surtu COVID-19 ia Timor-Leste ia semana ida ikus, kompara ho semana hira kliuba, numero infetado ia munisipu dili aumenta babe beik. Haremos ba faktu ne katak, maioria husi ema nebe detetado positivo la hatudu sintomas, no ema ne rasik la hatene katak ni amora sela. Ho evolusaun surtu COVID-19 ia munisipu dili, nebe kada lorun sai makas, Forum Organizasaun Non-Governamental Timor-Leste, husur Lider Nasional Kairala Xanana Guzmán, atu kumpri nia deklarasaun nebe antes ne fosai ia fating isolamento Veracruz katak, atu apoio governo, ho dihalo sensibilizasaun ba komunidade, ho dihalo prevensaun ba coronavirus. Tamba sociedade civil ne considera li husi sensibilizasaun lider nasional nyang bele convence fale povo atu kolabora ho Ministério de Saúde no Centro Integrado de Gestão Crise ho di contribui ba prevensaun COVID-19. Husu ba lider karismatiku Kairala Xanana Guzmán nebe halo deklarasaun ba publiku iha momentu entrega mate isin Sr. Matebian Armindo Borges ba familia katak Sr. Kairala Xanana Guzmán se apoia o governo por de halo sensibilizar a comunidade de Timor-Leste para prevenir transmissão COVID-19. Por de bele, cumpre ou realiza a declaração de Danê, ele usa passar mensagem rumo para o povo toma, ato colabora com o Ministério da Saúde no Centro Integrado de Gestão Crise para prevenção e mitigação COVID-19. Por de Nune, bele convence o povo por de coopera com o Ministério da Saúde da Saúde no Centro Integrado de Gestão Crise, onde prevene crescimento COVID-19 e a comunidade nele. Associação Médico Timor-Leste nos apela para cidadão roto a tu hamuto contra COVID-19, a tu Timor-Leste bele sai nação nebe seguro, se lai ba oin bele acontece mate barak. Dadao ne realidade hatudo, atividade diária e adili larang continua viola regras prevenção, transporte público nebe tula passageiro sira la ia distanciamento social e matama supermercado sira la face ona limang, movimento e manian balon comesa la tau ona máscara, no atividade do mercado riamos la cumpri ona regras prevenção. Buat hotu lau ho desorganizado, mesmo dili considera zona miang, tamba lorong-balorong caso detetado COVID-19 aumenta makas, no mate ho coronavirus hamutuk na intolu ona, maibe komunidade sente bai-bain-det. Maibe atu hatoba publiku katak, keta halua Saudi ia ita nia liman rasik, Laos ema seluk nia liman, tamba ne halu movimento no atividade ba, maibe labele halua na fating cuidado Saudi, no na fating obedece no respeite ba regras prevenção no higiene individual, nebe governo estabelece ona, atu prevene moras COVID-19. Efizenia Babo, Lamberto da Silva, ZMN.